Selamat hari Minggu semuanya. Hari Minggu adalah hari kita yang dapat bersatu bersama-sama dengan anak-anak Tuhan dalam doa, dalam roh dan penyembahan. Mari kita, dimanapun kita berada, mari kita mempersiapkan hati kita, tubuh kita, jiwa dan roh kita ke dalam tangan Tuhan. Biarkan Tuhan bekerja dalam setiap pribadi kita, agar pekerjaan Tuhan dapat dinyatakan dalam kehidupan kita. Segala pujian dan syukur hanya bagi Dia. Hanya Dia yang layak ditinggikan, hanya Dia yang layak disembah. Terima kasih atas segalanya Tuhan. Tuhan, kami serahkan kebaktian online ini ke dalam tangan Engkau. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Mari kita nyatakan, bersyukurlah. Amin. Terima kasih Tuhan. Kami bersyukur Tuhan, Engkau ada di dalam setiap hidup kami Tuhan, setiap pribadi Tuhan. Tuhan Bapa di surga Tuhan, Engkaulah perisai kami Tuhan. Walaupun apapun badai Tuhan, Engkau tetap berasa di samping kami Tuhan. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan. Mari kita sama-sama nyatakan,
kapanpun tak tergoyahkan, karena Yesus selalu menopang hidupku. Terima kasih Tuhan, mari ucapkan syukur kepada Dia. Dia layak ditinggikan, layak disembah, Raja segala raja. Terima kasih Tuhan, di setiap badai kehidupan kami Tuhan, Kau ada, Kau menyertai kami Tuhan. Terima kasih Tuhan, terima kasih Tuhan, terima kasih. Apapun musim kami Tuhan, hanya Engkau yang tetap kami andalkan Tuhan. Terima kasih, terima kasih Tuhan. Mari kita nyatakan, mari nyatakan di saat tergelora, ku akan terbang Bapa Kau Raja atas semesta. Ku tenang sebab Kau Allahku. Di saat badai bergelora, ku akan terbang bersamamu. Bapa Kau Raja atas semesta. Ku tenang sebab Kau Allahku. Ya Tuhan, lingkupi kami Tuhan, lingkupiku dengan sayap-Mu. Naungi kami Tuhan, naungiku dengan kuasa-Mu. Di saat badai bergelora, ku akan terbang bersamamu. Bapa Kau Raja atas semesta. Ku tenang sebab Kau Allahku. Di saat badai bergelora, yes Lord, ku akan terbang bersamamu. Bapa Kau Raja atas semesta. Ku tenang sebab Kau Allahku. Ku tenang sebab Kau Allahku. Ku tenang sebab Kau Allahku. Terima kasih Tuhan atas penyertaan-Mu Tuhan. Terima kasih-Mu, terima kasih Tuhan, terima kasih, terima kasih Tuhan, terima kasih Tuhan Bapa di surga Tuhan. Kami serahkan pujian dan penyembahan ini Tuhan ke dalam altar Engkau Tuhan.
Biarkan Engkau bekerja dalam setiap pribadi kami Tuhan, dimanapun kami berada Tuhan. Tuhan, biarkan Engkau memberkati kami dalam kehidupan kami Tuhan. Biarkan kami menjadi terang dan garam Tuhan, dimanapun kami berada Tuhan. Tuhan, Bapa di surga Tuhan, kami serahkan ke semuanya Tuhan. Biarkan Engkau jamah hati kami Tuhan dengan firman yang akan disampaikan oleh Pastor Ezra Tuhan. Tuhan, kami serahkan ke dalam tangan Engkau kebaktian online ini. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amen. Shalom, selamat pagi kerana dapat datang untuk mendengar dan juga melihat Facebook kita pada kebaktian pada hari Ahad ini. Hari ini mari kita membuka hati dan minda kami untuk menerima sesuatu yang segar, sesuatu yang baru di dalam nama Yesus Kristus. Mari kita berdoa bersama-sama. Allah Bapa yang kami mengasihi, terima kasih kerana hari yang indah ini yang Engkau telah memberi kepada tiap-tiap kami di sini, di mana kami tahu tentang kesegaran Bapa di dalam kasih karunia-Mu. Kami juga dapat menerima Bapa kemurahan-Mu dalam kehidupan kami Bapa. Dan dalam nama Yesus Bapa, kami berdoa bahawa kedamaian-Mu sentiasa akan menyertai kami. Terima kasih kerana memberi peluang kami untuk Bapa dimatangkan dalam firman Allah. Sekarang ini Bapa, urapilah firman-Mu, urapilah hamba-Mu, urapilah mereka yang mendengar firman-Mu, bukalah minda mereka, bukalah hati dan roh mereka untuk menerima kuasa firman Allah. Di dalam nama Yesus kami berdoa. Amen. Selamat pagi kepada semua hari ini. Hari ini kita akan mendengar satu message yang sangat penting dalam kehidupan kita. Kita tahu bahawa minggu depan adalah hari Minggu Pentakosta, di mana Yesus Kristus sebelum diangkatkan telah menjanjikan Roh Kudus kepada jemaat Allah. Dan kita dapat menerima kuasa Roh Kudus dan diurapi oleh Roh Kudus. Hari ini, minggu ini kita akan berbicara tentang urapan Roh Kudus sempena minggu depan, Minggu Pentakosta, ya. Apa sebenarnya pengurapan? Itu yang kita mesti faham. Apa sebenarnya pengurapan? Pengurapan Allah adalah kehadiratan Allah. Ini adalah kuasa dan kekuatan Allah dalam kepribadian Yesus Kristus yang diurapi, anointed ones. Pengurapan Allah sebenarnya ada dua fungsi kuasanya. Pengurapan Allah boleh menghancurkan ataupun pengurapan Allah boleh membina, boleh menguatkan dan memberi kehidupan dan berkat dalam hidup kita sebagai anak-anak Allah. Pengurapan Allah yang pastor cakapkan tadi ialah ia boleh menghancurkan. Ia sebenarnya menghancurkan semua yang bukan dari Allah. Ketika kita ada kesakitan, kemiskinan, depresi, kemuslihatan, kecanduan, opresi, atau rasa takut, semua ini apabila bertemu dengan pengurapan Allah, semuanya akan dihancurkan. Ia bukan sekadar rosak dan buruk, ya, tetapi penghancuran kekal, penghancuran tetap, seperti karat kerana korosi, yang menghancurkan sesuatu fiber di dalam logam itu. Ia juga seperti sebuah bom atom yang meluruhkan, disintegrate semuanya, dan juga seperti asid
yang mengkonsumsi dan melenyapkan sesuatu benda. Itu adalah kuasa pengurapan Allah. Ketika pengurapan Allah datang dan kontak dengan pekerjaan iblis, ia mengalami kehancuran yang tidak bisa dipulihkan. Dan juga kita tahu bahawa pengurapan Allah menghancurkan pekerjaan iblis, perkara-perkara yang boleh menjatuhkan iman kita, tetapi pengurapan Allah juga boleh membina, menguatkan dan memberi kehidupan dan berkat. Saudara yang kukasihi, yang memperkuat dan membawa kehidupan dan berkat bagi segala sesuatu yang Tuhan katakan dan lakukan dalam kehidupan anda. Pengurapan Allah menghancurkan? Ya, sebaliknya, pengurapan Allah juga membawa berkat ke dalam kehidupan kita. Jika sesuatu itu dari Allah, pengurapan Allah menyebabkannya bertumbuh secara eksponensi. Dan jika ia dari iblis, saudara yang kukata, yang dikasihi, pengurapan Allah akan menghancurkannya. Bahawa sesuatu perhubungan kehadiran Allah atau situasi apapun dan curahlah urapan ke dalamnya, anda akan segera mengetahui adakah ia dari Allah atau tidak. Saya mendukung tiap-tiap kami di sini yang mendengar firman Tuhan, saudara yang kukasihi, untuk menempatkan rencana anda, pekerjaan anda, perhubungan anda, keputusan anda, keluarga anda di bawah urapan Allah. Urapan Allah memperkuat dan membawa kehidupan dan berkat bagi segala sesuatu yang Tuhan katakan dan lakukan dalam hidup anda. Apa yang datangnya dari Allah, saudara yang kukasihi, akan berjaya dan anda akan diberkati. Dan apa yang bukan dari Allah akan tinggal berkurangan. It will diminish. Kita tahu bahawa kita adalah little Christ, ya. Maksudnya kita ini faham bahawa Christ itu ada anointed one yang diurapi. Sebagai little Christ, kita sebenarnya adalah para pengurapi bagi Kristus. Para pengurapi bagi Kristus. Hari ini, saudara yang kukasihi, pagi ini, ya, kita akan belajar beberapa pelajaran bagaimana menjadi para pengurapi bagi Kristus yang efektif di dalam khotbah message pastor pada hari ini. Sebenarnya message ini adalah message urutan 4 minggu yang lalu. Kita sudah belajar 2 Raja-Raja pasal 6, pasal 7, pasal 8. Sekarang ini kita akan fokus kepada 2 Raja-Raja pasal 9 untuk mengetahui beberapa pelajaran yang boleh membina kami tentang urapan Roh Kudus. Ya, mari kita lihat kepada 2 Raja-Raja pasal 9 ayat 1 sampai 7. Pastor akan membacanya. Kemudian Nabi Elijah memanggil salah seorang dari rombongan Nabi dan berkata kepadanya, "Ikatlah pinggangmu, bawalah buli-buli berisi minyak." Dalam translasi Ibrani ialah kotak yang berisi minyak ini. Dan pergilah ke Ramot Gilead. Apabila engkau sampai ke sana, carilah Yehu bin Yosafat bin Nimsi. Masuklah, ajaklah dia bangkit dari tengah-tengah temannya dan bawalah dia ke ruang dalam. Kemudian
ambillah buli-buli berisi minyak itu, lalu tuangkanlah isinya ke atas kepalanya dan katakan begini, firman Tuhan. Telah kuurapi engkau menjadi raja atas Israel. Sesudah itu, bukalah pintu, larilah dan jangan berlambat-lambat. Ayat 4. Lalu Nabi muda itu pergi ke Ramut Gilead. Setelah ia sampai, maka tampaklah panglima-panglima tentera sedang duduk berkumpul. Lalu ia berkata, ada pesan ku bawa untukmu. Ya panglima. Yehu bertanya, untuk siapa dari kami sekalian? Jawab Nabi itu, untukmu, ya panglima. Lalu bangkitlah Yehu dan masuk ke dalam rumah. Nabi muda itu menungan minyak itu atas kepala Yehu serta berkata kepadanya, beginilah firman Tuhan Allah Israel, telah kuurapi engkau menjadi raja atas umat Tuhan, yaitu orang Israel. Maka engkau akan membunuh keluarga tuanmu Ahab, dan dengan demikian aku membalas kepada Isabel darah hamba-hambaku, nabi-nabi itu, bahkan darah semua hamba Tuhan. Kalau kita melihat latar belakang kisah ini, dan juga melihat latar belakang siapakah semua nabi-nabi ini. Sebenarnya inilah 50 para nabi-nabi dengan Elisha yang mengikuti Elia sebelum Elia diangkat ke syurga. Kalau kita membaca, bagi kita tahu latar belakang supaya tiap-tiap di sini tahu tentang 50 nabi ini. Ayat yang ke-7 dalam 2 Raja-Raja pasal 2. Di sini 50 orang dari rombongan nabi itu ikut berjalan, tetapi mereka berdiri dan memandang dari jauh. Mereka tidak mau mengikuti Elia dan Elisha ketika keduanya berdiri di tepi sungai Yordan. Ayat 8 dalam 2 Raja-Raja pasal 2. Lalu Elia mengambil jubahnya, digulungkan, dipukulnya ke atas air itu, maka terbahagilah air itu ke sebelah sini dan ke sebelah sana sehingga menyemberangi keduanya dengan berjalan di tanah yang kering. Dan sesudah mereka sampai di seberang, berkatalah Elia kepada Elisha, mintalah apa yang hendak ku lakukan kepadamu sebelum aku terangkat daripadamu. Jawab Elisha, biarlah kiranya aku mendapat 2 bahagian dari rohmu. Maksudnya 2 bahagian daripada urapan Roh Kudus dalam kehidupan Elia. Di sini nabi-nabi 50 nabi-nabi itu mengikuti Elia dan Elisha dari jauh, dari Gilgal kita tahu ke Betel, dari Betel mereka berada di Jericho dan kemudian mereka berada di Sungai Yordan. Tapi hanya menuntung saja. Hanya untuk memperhati saja. Bahkan mereka telah mencuba untuk mencegah Elisha pergi bersama Elia di sepanjang perjalanan dan mencela tentang guru dan mentor mereka ini semua, Elia. Yang mereka kata dia akan mati, kenapa mau ikut dia? Dia akan pergi. Inilah para nabi-nabi yang berdiri di tepi sungai Yordan dan menyaksikan dari jauh ketika pengurapan 2 bahagian urapan Allah jatuh ke atas Elisha. Tetapi kemudian mereka mengikuti Elisha pula kemana-mana dalam pelayanan Elisha. Setelah mereka menyadari bahwa Elisha memiliki 2 bahagian pengurapan dari Elia. Amen. Mereka sendiri sudah sedar. Dan mereka rela pergi masuk ke perjalanan pengurapan 2 bahagian. Urapan yang sekarang berada bersama
Elisa. Jangan, saudara yang kukasihi, jangan kita seperti para nabi-nabi itu yang hanya menonton saja, hanya untuk memperhatikan saja, tetapi tidak sensitif untuk mengambil dua bahagian urapan Allah dalam kehidupan mereka. Hari ini, pastor akan memberi 4 pelajaran yang kita mesti sedar untuk menjadi para pengurapi untuk kerajaan Allah pada musim yang Tuhan telah berikan kepada kita. Pelajaran pertama, ya. Tuliskan ya. Saudara yang kukasihi, Allah selalu akan memberikan peluang yang kedua. Second chance. God is a God second chance. Sebagai pengurapi bagi Kristus. Sebagai para pengurapi Allah. Kenapa kita tahu tentang ini? Kalau kita tengok ayat 1. Kemudian Nabi Elijah dalam 2 Raja-Raja pasal 9 ya, ayat 1. Kemudian Nabi Elijah memanggil salah seorang dari rombongan Nabi dan berkata kepadanya, ikatlah pinggangmu, bawalah buli-buli berisi minyak ini dan pergilah ke Ramut Gilead. Saya rasa bahawa Nabi ini sudah berubah. Salah satu Nabi ini berubah. Di mana Elijah menyerahkan sekotak ataupun buli-buli minyak dan berkata, siapakah anakku? Pergilah, ikatlah pinggangmu dan akan ku melakukan sesuatu untuk Tuhan. Tiba waktunya, saudara yang kukasihi, pada masa ini Anda fokus dan melibatkan diri untuk membina pengurapan Allah dalam kehidupanmu, saudaraku. Seperti anak Nabi ini, ya. Di mana Nabi ini rela melakukannya untuk melakukan sesuatu, untuk mengurapi Panglima Jehu. Allah selalu akan memberi peluang yang kedua. Kalau kita lihat daripada pasal 2 tadi, kita tahu bahawa mereka ini hanya menonton dan memperhatikan. Mereka tidak mau bersama dengan Elia dan Elijah. Tetapi kali ini, cepat-cepat, kalau kita tengok ini, mereka mau kan 2 bahagian urapan Tuhan. Kenapa terdapat satu perubahan dalam sikap ataupun perwatakan mereka? Saya percaya 50 Nabi bertobat dan ingin mendapat 2 bahagian berganda pengurapan Allah dalam kehidupan mereka seperti Elisha. Kerana apa yang kita tahu, mereka mengikuti Elisha. Saya percaya mereka mengenakan kain kabung dan abu sebagai tanda pertobatan. Mereka melakukannya kerana apa? Saya rasa kerana dosa mereka yang tidak percaya kepada Elia dan Elisha. Bukan begitu saja, mengomak-omakkan mereka. Mereka sudah menyadari bahawa dosa-dosa mereka menyedihkan Tuhan dan pengharapan Allah jauh, jauh saudara yang kukasihi, saudari yang kukasihi, jauh dari mereka. Mereka, saya percaya juga mereka tahu untuk menjadi para pengurapi Allah, mereka perlu diurapi. Dan untuk menjadi seorang yang mengurapi, mereka mesti dilindungi dengan minyak pertobatan. Jemaat Allah yang dikasihi, para pengurapi adalah orang yang diurapi dengan minyak pengurapan sebagai suatu tanda pertobatan.
dan kuasa. Bukan perkabungan saja, saudara yang kukasihi. Diurapi dengan minyak adalah petanda perkenaan dan kekudusan. Suatu panggilan yang Tuhan bagi kepada saudara-saudari yang kukasihi. Ini adalah tanda lahiriah dari realitas batin. In English, it say outward sign of inner reality. Tanda lahiriah dari realitas batin. Di dalam firman Allah dalam Keluaran pasal 40 ayat 9 dan 10. Di sini firman Tuhan berkata, kemudian kau ambillah minyak urapan dan kau urapilah kemah suci dengan segala yang ada di dalamnya. Demikianlah harus engkau mengkuduskan dengan segala perabotannya sehingga menjadi kudus. Juga kau urapilah mezbah korban bakaran itu dengan segala perkakasnya. Demikianlah engkau harus mengkuduskan mezbah itu sehingga mezbah itu maha kudus. Tuhan Yesus Kristus menghantar Roh Kudus kepada kita sebagai minyak pengurapan. Saya rasa saudara yang kukasihi, sudah waktunya untuk kita mengambil minyak ini dan menjadi para pengurapi dan untuk mengurapi. Kenapa, saudara? Kerana sebenarnya kita adalah baik Allah. Ya. Dan Tuhan sentiasa memberi peluang yang kedua kepada kita. Tetapi saudara yang kukasihi, jadilah seperti Elisa. Dan di mana saya rasa bahawa 50 nabi-nabi itu bertukar fikiran. Kerana apa? Mereka mau diurapi. Tetapi bila kita mau diurapi seperti keluaran, sebagai mezbah Allah, sebagai mezbah Roh Kudus, kita sebenarnya adalah mezbah Roh Kudus. Kita harus mengkuduskan kehidupan kita. Kita harus mengkuduskan mezbah ini. Dan mengurapi mezbah ini dengan minyak pengurapan Allah. Amen. Tetapi kita mesti mahukannya. Itu sebabnya saya kata, Tuhan memberi peluang yang kedua. God is always a God of second chance. Pasal ada satu kawannya, sebelum itu sebagai seorang penagih dada, masa mudanya. Tetapi puji Tuhan, sekarang dia ialah seorang peguam yang terkenal. Kerana apa? Urapan Tuhan dalam kehidupannya. Setelah dia menerima Tuhan, setelah dia diurapi oleh Tuhan, setelah dia dibaptiskan dengan Roh Kudus, Tuhan memberi dua bahagian pengurapan Allah dalam kehidupannya. Dan sekarang dia mempunyai urapan sebagai satu urapan perundangan yang sangat penting dalam kehidupannya. Saya juga ada satu kawannya di mana dia hanya belajar sampai SPM kerana kemiskinannya. Sekarang ini dia menjadi seorang direktur dalam multinational company. Ya. Bagaimana dia boleh menjadi daripada orang miskin yang tidak berpelajaran menjadi seorang yang ada status dalam kehidupannya. Di mana sebenarnya begini, dia belajar semasa dia bekerja, dia belajar, akhirnya dia menerima MBA. Dan sekarang ini
statunya adalah di situ. Ini ialah pengurapan Allah. Pengurapan yang membina, pengurapan yang membina, pengurapan yang memberkati, pengurapan yang memperkenalkan. Itu yang kita mau. Itu sebabnya pastor cakap, God give us a second chance. Pelajaran yang kedua. Pelajaran yang kedua. Yang kita boleh belajar daripada dua raja-raja ini. Satu yang kukasih. Sebagai para pengurapi, kita tidak dapat memindahkan ataupun transfer sesuatu yang kita tidak ada. Kalau kita lihat firman Allah dalam ayat 1, Nabi ini memiliki jubah dan buli-buli berisi minyak zaitun. Dia memilikinya. Mana kita tahu ayat 1, ikatlah pinggangmu. Maksudnya ikatlah pinggangmu, maksudnya dia diberi jubah oleh Elisha. Bawalah buli-buli berisi minyak zaitun ini dan pergilah ke Ramot Gilead. Dia ada minyak pengurapan Allah. Di sini jubah dan minyak ada bersama Nabi itu. Kerana dalam translasi asli, ia di sini mengatakan ada jubah dan ada minyak. Ada bersama Nabi itu. Sesuatu yang ada dengan dia. Sebagai pengurapi. Sebelum mengurapi orang lain. Kalau kita tak ada, kita tidak boleh memindahkan sesuatu yang kita tidak ada. Dalam hal ini, saudara yang kukasihi, Nabi itu mengurapi Panglima Jehu. Ya. So, jemaat Allah yang kukasihi, pastor sebenarnya ingin berterus terang pada pagi hari ini. Jika kita memiliki kecenderungan mudah tersinggung ya, dalam hal-hal kehidupan, kita belum lagi bisa menjadi para pengurapi. Jika kita tidak ada keinginan di dalam diri kita sendiri untuk memberi kepada kerajaan Allah. Memberi maksudnya memberi masa, memberi tenaga, memberi keuangan kepada kerajaan Allah. Kita bukanlah para pengurapi. Jika datang ke rumah Tuhan adalah sesuatu yang membebankan. Jika datang ke Facebook untuk mendengar kebaktian khotbah pada hari ini sangat membebankan, maka kita bukan para pengurapi. Bukan sekadar hanya melihatnya 5 minit selepas itu bye-bye. Kita bukan para pengurapi. Jika kita tidak bisa melupakan sesuatu yang pedih ya dalam hidup kita, dan kalau kita tidak mendorong orang lain, kita bukan para pengurapi. Saudara yang kukasihi, kita tidak dapat memindahkan ataupun transfer sesuatu yang kita tidak ada. Mari kita rujuk kepada ayat 1. Di sini mengatakan, sedialah, itu adalah taksiran aslinya, sedialah jubahmu, ikatlah pinggangmu. Maksudnya apa di sini? Anda perlu bersedia dan mempersiapkan diri Anda untuk mentransferkan pengurapan kepada orang lain. Anda harus berhati-hati untuk mengurapi. Bawalah kotak buli-buli berisi minyak ini. Maksudnya di sini, Elisha mengulurkan kotak buli minyak zaitun itu kepada Nabi. Maksudnya kamu mesti menerima pengurapan dulu sebelum Anda mengambilnya dan menghulurkan tanganmu untuk apa? Untuk memberi kepada Panglima Jehu. Tangan kita
mesti ada minyak zaitun. Maksudnya begini, kita mesti mempunyai pengurapan Allah untuk tujuan ilahi dia. Saudara yang kekasih. Itu sebabnya nombor 3. Sebagai para pengurapi, kita perlu pergi dan memenuhi tujuan atau tunggasan ilahi yang diberikan, yang diamanahkan oleh Tuhan kepada kita. Itu tujuannya kenapa Tuhan mengurapi kita. Mari kita baca ayat 2 dan 3. Apabila engkau sampai ke sana, fasa 9-nya, apabila engkau sampai ke sana, carilah Yehu bin Yosafat bin Nimsi, masuklah, ajak dia bangkit dari tengah-tengah temannya dan bawalah dia ke ruang dalam. Kemudian ambillah bule-bule berisi minyak itu, lalu tuangkan isinya ke atas kepalanya dan katakanlah, beginilah firman Tuhan, telah kuurapi engkau menjadi raja atas Israel. Sesudah itu bukalah pintu, larilah dan jangan terlambat-lambat. Bagi Yehu, kalau kita tengok di sini, tujuan ilahi untuk menjadi raja adalah untuk apa? Untuk menghancurkan, apakah purpose-nya? Apakah tujuannya untuk menghancurkan rumah Ahab? Kalau kita tengok ayat 6. Tengok ayat 6. Beginilah firman Tuhan Allah Israel. Telah kuurapi engkau menjadi raja atas umat Tuhan, yaitu orang Israel. Maka engkau akan membunuh keluarga tuamu Ahab. Raja Ahab, dengan demikian aku membalaskan kepada Isabel. Kenapa? Kerana darah hamba-hambaku. Nabi-nabi itu bahkan darah semua hamba Tuhan. Jemaat Allah yang dikasihi, ketika kita menerima pengurapan Allah sebagai para pengurapi, itu hanya kerana untuk satu tujuan. For a purpose. Untuk memenuhi tujuan ilahi dalam kehidupan kita. Kuasa supernatural ini sebenarnya adalah untuk apa? Melaksanakan tujuan panggilan ilahi Tuhan dalam kehidupan kita. Panggilan atau tunggasan dari Allah, dan itu dikenali sebagai apa? Pengurapan Roh Kudus, pengurapan Allah. Kita perlu melalui proses transformasi, saudara yang kukasihi, dan pendewasaan Allah sehingga kita dapat siap untuk menerima pengurapannya. Kalau kita lihat ayat mengurapi, berarti memberi seseorang kemampuan atau kuasa ilahi untuk melakukan apa yang tidak dapat mereka lakukan secara sesuai dengan kodrat dan karunia mereka sendiri. Untuk efektif, saya rasa saudara yang kukasihi, memenuhi tujuan Allah yang telah diberikan kepada saudara dan saya, Anda harus memiliki pengurapan Roh Kudus dalam kehidupan Anda dan saya. Mungkin kita mau tanya satu soalan. Kenapa pengurapannya penting untuk memenuhi tujuan ilahi Anda? Kerana saudara begini, sifat dan ukuran pengurapan Anda adalah diberi sesuai dengan panggilan Anda yang unik. Kemampuan tujuan ilahi itu tidak akan diberikan kepada Anda secara rawat. Ia tidak diberikan kepada Anda dengan option sama ada untuk menggunakannya atau tidak. Dan ia tidak akan diberikan kepada Anda hanya untuk tujuan pribadi. Ia diberikan secara eksklusif untuk memenuhi tujuan, panggilan atau penugasan tertentu. Saudara yang kukasihi, apakah itu tujuan sebenarnya untuk pengurapannya?
dalam bidang bisnes Anda. Tuhan akan mengurapi Anda. Kalau tujuannya untuk menjayakan kehidupan Anda supaya Anda boleh memberi kepada kerajaan Allah. Kesenian. Ada urapan. Pendidikan. Olahraga. Kita tahu ada banyak olahraga Kristian yang mengatakan kemuliaan Allah. Teknologi. Perundangan. Yang apa pastor cakapkan tadi, kawan pastor. Pelayanan. Juga kita mesti ada urapan. Politik. Di sini kita tahu bahawa banyak anak-anak Allah menjadi orang politik yang benar dan kudus. Kerajaan, sains, kedokteran, atau apapun itu. Itu semuanya boleh dicapai dalam Tuhan. Kerana pengurapan Allah dalam kehidupan kita. Kerana itu saudara yang kukasihi, kita mesti faham. Kita perlu peduli seberapa besar pengaruh atau wilayah yang telah Allah tugaskan kepada kita. Kita mesti mengerjakannya dengan tujuan dan tugas yang telah Dia berikan kepada Anda dan saya. Maka Anda dapat yakin bahawa Allah akan memberi Anda pengurapannya, pengurapan ilahinya dalam kehidupan kita. Ketika kita diurapi, kita secara supernatural akan diperdayakan untuk melakukan sesuatu yang tidak mungkin atau mustahil. Kemustahilan itu akan dihancurkan menjadi sesuatu yang boleh. Itu sebabnya dalam Kisah Para Rasul pasal 10 ayat 38 mengatakan begini ya. Kisah Para Rasul pasal 10 ayat 38. Yaitu tentang Yesus dari Nazaret. Bagaimana Allah mengurapi Dia dengan Roh Kudus dan kuat kuasa. Dia yang berjalan berkeliling sambil berbuat baik dan menyembuhkan semua orang yang dikuasai iblis. Sebab Allah menyertai mereka. Bagaimana Allah boleh menyertai mereka? Yesus diurapi dahulu. Dengan sini. Ini adalah satu message untuk pelayanan. Jika mau pelayanan yang berhasil, kita mesti menerima pengurapan. Dan Anda boleh melakukannya dengan keberhasilan. Kerana apa? Urapan ialah penyertaan Allah dalam pelayanan hidupmu. Apakah Anda menghadapi sesuatu yang mustahil pada pagi hari ini? Apakah Anda berusaha memenuhi tujuan dan dengan kekuatan Anda sendiri? Jika jawapan Anda untuk salah satu dari pertanyaan dua tadi adalah ya, sekarang saudara yang kukasihi, saatnya untuk mulai ya mencari pengurapan Roh Kudus sehingga Anda dapat menerima kekuatan supernatural dan kebijaksanaan Roh Kudus dalam hidup saudara yang kukasihi. Kita perlu selalu mengingatkan bahawa tidak ada yang Allah mengutuskan untuk kita lakukan adalah mungkin atas kita sendiri. Sebagai contoh, Yesus telah mempercayai kita dengan mandatnya. Kalau kita lihat dalam Matius pasal 10 ayat 7 dan 8. Pergilah dan beritalah kanlah kerajaan syurga sudah dekat atau datang. Sembuhkanlah orang sakit. Bangkitlah orang mati.
tahirkanlah orang kusta, usirkanlah setan-setan. Kamu telah memperolehnya. Kita sudah memperolehnya. Mandat ini hanya dipenuhi ketika kita diurapi dengan kuasa dari surga. Kerana dalam ayat ke-8, Matius pasal 10 ayat ke-8. Mari kita fokuskan firman Allah pada pagi hari ini. Yesus menjelaskannya. Kita telah memperolehnya. Apa yang kita sudah peroleh? Kisah para Rasul pasal 1 ayat 8. Tetapi kamu akan menerima kuasa kalau Roh Kudus turun ke atas kamu, dan kamu akan menjadi saksiku. Anda akan melakukan semua yang diperintahkan dengan keberhasilan di Yerusalem dan di seluruh Yudea dan Samaria dan sampai ke ujung bumi. Haleluya, saudara. Dan terakhir, sebelum pastor akan tutup, pelajaran yang keempat. Pengurapan Allah tidak hanya akan di atas kita, tetapi juga untuk semua di sini. Ia perlu dipindahkan, ditransferkan sebagai para pengurapi. Kamu harus memindahkan transfer pengurapan Allah. Kita mesti transfer pengurapan. Kita tidak boleh apa yang dikatakan simpan sahaja dalam kehidupan kita. Tengok ayat 6. Lalu bangkitlah Yehu dan masuk ke dalam rumah. Nabi muda itu menuang minyak ke atas kepala Yehu. Pengurapan Allah akan menumpah pada orang lain. Di sini Elisa kepada para nabi ini dan nabi ini kepada Yehu. Sebenarnya kita sebagai para pengurapi, untuk mengurapi orang, harus ingin mengalihkan transfer pengurapan Allah kepada orang lain dengan kuasa Roh Kudus. Contoh yang terbaik adalah, saya rasa, Yesus sendiri. Di mana transference, pemindahan pengurapan Allah, yang boleh saya katakan kisah yang bagus sekali untuk kita meneliti ialah Markus pasal 5 ayat 25 sampai 34. Markus pasal 5 ayat 25 sampai 34. Di sini kita tahu bahawa wanita dengan masalah pendarahan datang kepada Yesus dengan apa? Dengan iman untuk disembuhkan. Ini adalah salah satu bahagian kisah saya rasa terhebat dalam keseluruhan firman Allah tentang pemindahan atau pengalihan pengurapan Allah. Wanita itu berkata, kalau kita tengok dalam ayat yang ke-29, jika saya menyentuh jubahnya saja, saya akan sembuh. Dan kita tahu bahawa wanita itu menyentuh. Dan tengok ayat 29. Seketika itu juga berhentilah pendarahannya. Kerana apa? Kerana urapan penyembuhan dalam kehidupan kita. Dia tahu, dia boleh rasa bahawa badannya sudah sembuh dari penyakitnya. Dan dia mengalami apa? Pengurapan. Dan sentuhan pemindahan, transference, kuasa Allah dalam kehidupannya. Tengok ayat 30. Ayat 30. Pada ketika itu juga, Yesus mengetahui bahawa terdapat apa? Pengalihan. Urapan Allah keluar dalam tubuhnya. Bahawa ada tenaga yang keluar dari dirinya, lalu ia berpaling ke tengah. Orang banyak dah bertanya, siapa yang menjamah jubahku? Di sini, virtue itu sangat pentingnya. Pengurapan itu sangat penting. Kuasa, kerana kuasa pengurapan dikenali sebagai dinamis. Kalau kita tengok ayat yang ke-30, pada ketika itu juga Yesus mengetahui bahawa ada tenaga yang keluar dari dirinya. Itu dikenali sebagai dinamis, kuasa Roh Kudus. Dinamis
Okey? Dalam bahasa Yunani berarti kekuatan, kekuasaan, kebolehan, kemampuan, kelimpahan, gagal, sekuat tenaga, kuasa, supernatural, pekerjaan yang hebat atau luar biasa. Itu sebabnya dalam kisah para rasul pasal 1 ayat 8. Kamu akan menerima kuasa kalau Roh Kudus turun ke atas kamu. Itu dikenali sebagai dunamis yang kita akan tahu Minggu Pentakosta depan, di mana pastor akan mengajar tentang pembaptisan Roh Kudus. Saudara yang kukasihi, pengurapan yang kita terima seketika kita dibaptiskan dengan Roh Kudus adalah sama dengan kuasa yang menyembuhkan wanita itu. Kuasa penyembuhan dari pengurapan Allah. Kalau kita tengok ayat yang ke-33. Perempuan itu yang menjadi takut dan gemetar ketika mengetahui apa yang telah terjadi atas dirinya, tampil dan tersungkur di depan Yesus dengan tulus memberitakan segala sesuatu kepadanya. Dia menerima dunamis. Dia menerima pengurapan Roh Kudus. Sekarang ini dia bukan seorang yang takut. Dia tersungkur dan memberitakan segala sesuatu kepada Yesus. Dia sudah menjadi berani, menjadi saksi kerana orang lain melihat wanita itu. Dan dia tidak lagi apa yang dikatakan malu tentang apa yang telah dia terima, pengurapan Tuhan yang dia terima daripada Yesus. Maka katanya dalam ayat 34 kepada perempuan, hai anakku, imanmu. Amen. Itu sebabnya Elisha mempunyai iman untuk menerima dua bahagian pengurapan. Nabi ini ada iman untuk menjadi alat pengurapan kepada Panglima Jehu sebagai raja Israel. Imanmu telah menyelamatkan engkau. Pergilah dengan selamat dan sembuhlah dari penyakitmu. Saudara yang kukasihi, marilah kita sedar dan belajar 4 pelajaran ini untuk apa? Pengurapan Roh Kudus di dalam kehidupan kita sebagai para pengurapi untuk bangsa kita. Para pengurapi untuk komunitas kita. Para pengurapi untuk marketplace ministry kita. Pelajaran yang pertama, kita mesti ada kesedaran bahwa Allah selalu akan memberi peluang yang kedua, second chance sebagai pengurapi Kristus ya. Kedua, sebagai para pengurapi, kita tidak dapat memindahkan transfer sesuatu yang kita tidak ada. 3, sebagai para pengurapi, kita perlu memenuhi tujuan dan tugasan ilahi yang diberikan, yang diamanahkan, yang diberi mandat oleh Tuhan kepada kehidupan kita. Dan yang keempat, pengurapan Allah tidak hanya akan di atas kita, tetapi untuk kita memindahkan transfer sebagai para pengurapi, memindahkan pengurapan Allah kepada orang lain. Saya tutup dengan 2 Korintus pasal 1 ayat 21 dan 22. Sebab Dia yang telah meneguhkan kami bersama-sama dengan kamu di dalam Kristus. Kita mesti di dalam Yesus. Adalah Allah yang telah mengurapi. Amen. Allah telah mengurapi pribadi kami. Mementeraikan tanda miliknya. Wow, sealed. Dan yang memberikan Roh Kudus di dalam hati kita sebagai jaminan dari semua yang telah disediakan untuk kita. Telah disediakan. Urapan Tuhan telah disediakan. Yang penting Anda mesti ada iman untuk masuk, untuk menerima dan untuk mentransferkan pengurapan Allah kepada mereka yang memerlukannya. Jika kita ini
saudara yang kukasihi, sesuatu dari Kristus. Kalau kita mau melayani sesuatu dari Kristus kepada orang lain, kita harus mengalami sendiri Kristus melalui pekerjaan salib dan juga kuasa dari Roh Kudus. Pekerjaan Yesus sebenarnya adalah untuk pengurapan ilahi, pementeraian, dan janji Roh Kudus ke atas kita semua. Amen. Minggu depan kita akan fokus kepada pembaptisan Roh Kudus dalam Minggu Pentakosta. Mari kita berdoa. Allah Bapa yang kami mengasihi, terima kasih kerana janji yang indah kepadamu bahwa Engkau akan memberi Roh Kudus kepada kami supaya kami mempunyai kuasa sebagai saksimu. Kami amat bersyukur kerana kebenaran-kebenaran di dalam dua Raja-Raja 9 ini yang kami boleh membuka minda kami supaya kami dapat dijamah dengan pengurapan Roh Allah dalam kehidupan kami. Terima kasih Bapa, semuanya ini di dalam nama Yesus. Amen. Ada beberapa pengumuman saudara yang kukasihi. Sekarang ini kita akan mengadakan kebaktian pagi hari dengan pujian dan penyembahan. Untuk semua yang ada di sini, kebaktian bahasa kita ialah pukul 8.30 ya. Okay. Lepas itu pastor akan berkhotbah. 8.30 lepas itu pastor akan berkhotbah. Dan juga kebaktian bahasa Inggeris kita adalah pada pukul 10.30 pagi. 10.30 pagi. Amen. Pengumuman yang kedua, kalau ada slide di sebelah pastor di sini, kita akan amat bersyukur kalau tiap-tiap di sini boleh memberi yang terbaik untuk pelayanan dan juga apa yang Immanuel lakukan. Okay? Dengan itu, saudara yang kukasihi, lihatlah slide itu di mana engkau boleh memberi persembahan anda, buah pertama misi anda, dan juga pemberian kasih anda kepada Immanuel di slide yang di atas ini. Terima kasih banyak-banyak. Tuhan memberkati. Minggu depan kita akan sama-sama bersama-sama lagi pada pukul 8.30 dan juga bahasa Inggris pada pukul 10.30. Tuhan memberkati dalam nama Yesus. Amen.